Sanja kaham, tai hambai yapharo. Ani Facebook page o gwdalwi tongnai rok, ani takhuk tai bukhuk songno paiphlaiya hamjakma tai chibai. Ang tini norokni bwskango omo hai khoroksa dignitaries no tubui tongo. Boni mwkhang nukha khe norok ekdom pura sininai, uma hai se hinai norok. Atomsa tini Agartala phaiwi ang bai lama o khaksa manwi romphre tubui phaijak, ang nogo malai malokha sir himdi hinwi bo tai kebuya. Norokni khachuksa, norokni sinijak, belai kha kaham, chwla bo naithok, phiya ang swk naithokya. Chini Sir Prasun Kanti Tripura, bo tabuk Teliamura o SDPO, kebo nangwi tongo hwnkha khe ana phone number tongo, norokno ang phone number rwna. Hinkhe ang sanai camera sano focus khaina bagwi. Sir khulumkha. Khulumkha jotono. Sari kaham. Tini ang police phano ang nije se tini khe kidnap khaijak kha Biswanath bai. Sir, hambai, narok to hwliya sir, nwng ano phainani bagwi, ang bai malainani bagwi, belai hamjakha abo. Phiya ang nini, nwng bai to chalaiya, gana ono, tabuk to borok bai borok bisi chalaiya. Yaphao tili kok sai tongmai dula sir. Jemon nini YouTube channel na naiya ang khe enjoy khai tong ta. Nwng to enjoy de khlai khai semaya, nwng to romna tong romwi. Khayo, khayo, nini bo khayo. Nini page no bo nai nai tong ta ang. Nwng je aswk din khai tong phuru ang uansukgo, uff, bini Facebook live o ang bo phai manai bwswk chakhamon ang bo, acha, acha. Ang bo sor chumuni loge sor tongkha khe, a sor bo chumuk khama hai, ang bo borok hai silibi tongma khamon hinwi uansuk ta ang bo. Na, na, haiya sir, nwng to agi jimji celebrity sir. Haiya, haiya, celebrity. Boroni ang bo celebrity ta. Celebrity. Nwng si ano mic romna rok phwrwng la sir. Na, na, abo ang bo mic si romna rwngya age. Sir, celebrity to sudu nini artist rokno simi ya, celebrity sir. Celebrity tabuk rok ni wngwi mano nwng, tabuk rok ni police officer wngwi nwng celebrity wngjak. Nini samung kwbangma nugwi tongo, nwng buino chubao, ha? Buino charwo, buino pusio, nwng to. Hinkhe celebrity haphar kwbangma tongo sir. Abo nayok nayiki, tabo Amitabh Bachchan simi celebrity ya sir. Hinkhe tabo political eko tini sokpaikha, tini saimankha. Celebrity, celebrity sabo hon. Hinkhe mane sir, nwng sak sak nwng gosi na haja gota kono ang je celebrity ni. Ang gosi na miya ko. Abo to, abo to. Emon samung ang kaham khaiya ta phano je ang celebrity ha. Ang na, o ani kha kobor, nono mamang se rutugwi tongo, nasigwi tongo, o ani kha kobor. Nwng le ano pogwi naigrwna, nwng le ano pognani naigrwna, pogwi no thang sidi, nwng le ano mokolni muktwi yorwi tongphano, nwng le sihoya ani khani kokno, o ani kha kobor. Tei nini location rok Kalibari thanani, birthday thanani, tei makeup khaina khe sahordi. Acha, acha. Hwnkhe chwla bwsa khe tabo college o pore tongo. Paithanang bo. Abo tabo to chini. Hwnkhe nong basi khe kisa soril osusto. Abo to phainai. Buchung buchung ba, bursi pura buchung pura. Aw. Hai ta obostha. Kisa rwchapmung rogo, rwchapmung rok khna nwng. Rwchapmung to belai se khnao. Khnao na. Tabo khai emon wngkha jora si maya hai no. Yak khobor mano ma khasi yang kaya ti kheno phaikha. Phaimani pore kheno dada no maximum ano help khaikha. Boni bono chakri khaikha ba aro private job khaikha, Bombay o tongwi textile commission o chakri khaikha. Hwnkhe bo jodi tini chaitokya hwnkhe ang tini o jaga sogwi rak khamun. Dada. Omorok hwnkhe sir nini borok ta. Life kahini. Tongo tei bole kahini. Khe abo sakai sai paiya jak. Sir, abo sanani kok ya, sir, sanani kok ya, chini ya, tai kaisa, tai kaisa mojani bepar muni kothok kok ta. Ang college o pore phro, to Don Bosco Square Shillong ni. Acha. Aroni hoite Saint Mary's College bwrwi rokni. Hwnkhe aboni loge no Saint Mary's School bwrwi rokni. Hwnkhe bwrwi rok dol dol khe phailaio. Hwnkhe phaikha hwnkhe borok bai crossing wngo lama. Ang thangma jora borok rok phai wngo. Hwnkhe ang lama gandra bachagwi tongo ang. Tangwi sabo? Tangwi hwnmale, Ani sandal kita do kogwi thano. Sandal kawi ma thango college o. Juta painani khomota kwrwi. Hingke waisa wuisu hostel ni chwrairokni juta rok khogwi bo ang kai thango. Abo dukhoni kokno salai khe ma mwnwi. Hingke aphuru bachai ma tong ta. Karon borok swkango patak sakhe sandal kita kogwi thangkhe mwnwijai bile borok. Hingke bo haino bachai ma tongo ta thung. Abo sir nono ba borok local rok se hinwi tongna. Ano khe Nepali hinwi chongo besi. Nepali hinwi. Shillong o Nepali hinwi chongo. Ano Khasi, aro ASU rok andolon ya gondogol diba. Aphuru ano sao, "Brother, please take care. You may be treated as Nepali. You look like Nepali." Hai, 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 warning rw. Warning ya, borok ano alert khaikha borok. Ano sao je nwng nono Nepali hai nukjago, nwng kisa sabdan khe thani lama hinwi borok hinwi sata ano. Chwng borok bai aswk to. Chwng to Mongolian type ra chwng to solai lai. Sir, aswk to kok sakha hwnkhe nainai rok chajakya wngo. Chajakya wngo na. Hai comment rok sai, tamo kok salaikha. Nwng tang tang sir. Rwchapdi hai rok sanai. Sir, ang to rwchapnai, to rwchapnai no, aboni logi logi nono logi ma. Mane ano bo tini khe nwng singer swnamwi khisi da. Hai, nwng to hai already singer, nwng rwchapya wngwi se. Himesh Reshammiya hai borok rwchapwi mano hwnkhe, nwng tangwi maya wngnai. Khorang khwnatok sitra hwnwi kwrwi sa do, rwchapkha hwnkhe abo hai wngwi thango. Ani kok hwnkhe, mane ani views hwnkhe mo hai ta. Jotoni khorang no, jotoni khorang no kaham. Abo nwng jodi rwchapna rwngkha hwnkhe. Hwijak, hwijak talent tong ta. Abo nwng abo nwng expose sara ma tongnai ta. Tubunani thangkha hwnkhe abo nwng singer. Hwnkhe nwng ani guru wng sinai ta. Yo, hai de. Nwng je khwnathokma rwchapmung rwchaplai sa. Uansukmang le nini hamjakmano manani hinwi. Rwchapmung sa. O nwng ba uansukna rwngliya de. Bai khe thamon? O nwng ba uansukna rwngliya de ano. O nwng ba pogwi de thalakha ano. Uansukmang le nini hamjakmano manani hinwi. Khao surio nini mungno. O nwng ba. Tei tongkha, sir. Tei tongkha. Hamjagwi tong. Naidi, asol chi pogwi thangrao. Takon hamjagwi tongo. Tongna, kaisa le tongna. Nwng ba hamjakma. Oro edit khaidi se, kaisa. No. Pila simi. O nwng ba. Pogwi de thalangkha no. O nwng ba pogwi de thalangkha no. O nwng ba uansukna rwngliya de khao. Uansukmang le nini hamjakmano manani hinwi. Tongkhu sir. O rwchapmung, o rwchapmung kunu bepar ya. Kwtal khai recording rok khlai mano ta. Ang bo age thwina swkang ang bo age chwrai phuro, chwrai phuro, taboni bwrwi. Are sir, nwng taboni bwrwi bade, tabo jabe kaijak kha. Bachwi bai. Bono hamjakma swkang, tai kaisa hamjakma tongmani. Hingke bono bo jora jaga khub muitu mano, hingke aphuru khe gana rwchap ta ang. Tabo rok ma man rwchap. Ha? Tabo rok ma man rwchap. Muitu ba ta maya tongna sa. Hai hini ba, hai hini ba ani bihino khubui bo bor thansi na ba. Abo. Hingke abo case wng thanai sa. Case tongmani. Sir, kok to kwbang kok salaio, rwchaplaio. Tabuk nwng chini o, chini generation, o je teenager rok, nwng to nini borok rok chwng nugo, potro potrika rogo nugo, khobor khobor nugo, je o je phekjaknai manwi je romwi tongmani. Abo abono chwng khainani thangkha hwnkhe, drugs ni yakni yoknani thangkha hwnkhe chwng tamo tamo khlaikha hwnkhe chubajaknai chini chwrairok, belai chini society, sir. Bisu nwng belai nangkukmani kokno tisakha. Sir. Omo tabo emon obostha wng tongkha Tripura o, kirima sinsa. Nwng khwnakhai wasi wana jagano HIV positive bo AIDS. AIDS. Alarming condition para para o. Sir, do sabai. Karon wngkha nini a drugs chamani bade si borok a series kaisa kaisa bai khlai laio. Aboni bagwi chwng guardian rok taibo sotorko wngna nangnai, je chini sikla bodol rok tongnai, borok bo taibo mokol chwngna nangnai. Tau guardian ni kok kasa kasa, ani views o hwnkhe, chwrairok omo hai line o thangthani, omo hai drugs chathani, nwngthani, uphang giri wngthani, ang le Guardian rok dos no sir, 100% guardian rok ni dos. Ani vlog o nwng nukkhna. Sordu Korkori school o kaisa awareness program khlaikha, khub naithok program wngkha. Sir. Tei khe ang nukya kho je school ni program khlaikha no, guardian level o aswk khe participate khlaikha. Sir. Karon tabuk borok bujikha. Ang sao je khnakha hwnkhe mokol bai nugo, mokol bai nukhai sago kwlaio. Hwnkhe chwng age khe tamo, o omtwi phonani bwsa si chao hwnwi khna ble. Sak nangya wnglai tongo. Sak nangya tonglaio. Kintu a je khnamani nwng nuknai. Ani nukhung je sokpai mano. Nuknai, tei besi khon nangra nini gate bising haphainani abo. Aw, sir. Ang bagwi khnakha hwnkhe abo paithak arono painani bagwi chwng mansa tongnai hwnwi ang samani kok bo tongo. Hwnkhe abo emon manwi chuwak nwngmalai naidi, tini chuwak nwngkha, phekka thukha, phungo kai srangwi thangkha. Abo le chini porompora ni simi, chini culture o mane mwtai khonai thwilai khe thanglai khe nango. Nungjago. Sob kisu no kintu limit o hwnkhe kaham ta. Limit lai thangkhe no sitrao. Hwnkhe a limit no narwknani bagwi chini je sikla bodol, guardian rok, taibo ma sisanai. Abo tai thwi tongnani jora kwrwi kha chini. Ang khe ani o chwrai rokno ang chwrai rok bo tamo borok chwrai rok to borok chana muchungmani, naina muchungmani, nukna muchungmani, tongthokna muchungmani kwbang ya diba o time o. Hwnkhe o jaga o to nwng, bupha to saimani tongo, bupha bo omo hai o time o lai thangjak sir, chwngbo lai phaijak o time o. Hwnkhe chini hor kutung thwi kutung hor kutung. Gotona khai bumarok kintu siya wngya. Abono sao ang sir. Bumarok bwsa chwla hwnkhe rang sankhai rang rio. Phiyaba bwsa bwrwi rok jodi rang sankhai hwnkhe, ei tamo bagwi rang bwrwi no khai kudio. Bwsa chwla hwnkhe bumarok bwsa chwla hwnkhe hamjago. Yaphario. Yaphario. Hwnkhe ulo khe borok abo tei naiya. Bwsala je phai thwi tongphaikha nogo. Abo bumano sagra, buphano sagra. Bupha to phatar phatar kam khaio, phaija jao. Aw. Phaikha hwnkhe no, o bwsa thwi tongo hwnkhe thwi tongthok, lengna khna hwnwi bo hwno. Hwnkhe o buma kari saimano, kintu buma jodi sakha hwnkhe nini nwsla chini chwrai ba tamo aswk thukha, age ake thuya ble. Mairok bo chaya, tamwi mai chaya hwnwi bupha bai share khaikha hwnkhe nichoi bupha abono cheri jai khamun ta bo. Hwnkhe aboni ang koyo chini bumarokno, norok kisa taibo sotorko mang sinai norok. Songsaro tamo ong ongya naikolnai hwnkhe bumarok si, buma jodi sotorko ongya hwnkhe bwsa nosto wngnai. Chini force ni chwrairok onek tongo. Age tamo hon, police gus chamani bagwi obisap nango, amai police ni bwsarok borok khaya. Borok khaya. Kintu kok khai wngkha, bupha nogo si phainani suti maya. Bwsa bai malainani bwsani malainani somoi maya. Chance kwrwi. Hwnkhe bupha khe ba bumano rang rohoro, phwrwng di, guide khai di hwnwi. Hwnkhe a buma ni kok khnaya bwsarok mirik mangwi thango, poraiya kaham khe, hwnkhe result kaham khai maya. Hwnkhe no pura police ni bwsa hamya, somaj police ni bwsa si hamliya phon. Hwnkhe police ni bwsa tabo doctor engineer wngnai kwrwi da? Tongo sir. Karon borok naikolwi mano. Borok bwsano naikolwi mano. Kintu chini khai naikolwi maya wngo. Je naikol jagya rok khai dere thango. Darao. E hai se kok. Hwnkhe tar mane sir o jaga o guardian o bachana nangnai. Guardian bachana nangnai. Guardian sotorko nangnai. Nwng buphang jodi hamliya hwnkhe bwthai to automatic sokbai sinai. Sokbai sinai. Abo to kotor example hai do sir. Hwnkhe abono ta, nai tongnai takhuk tei bukhuk song kubuino chini bwsa bwtwi rokno chwng chini mokol bwskango tonani nango. Bo biyang thang sabo bai tong, nini nogo koitao hapai, koitao hapai, sabo bai, sabono tubui nogo hapai, aborok naisoknani nango chwng takhuk tei bukhuk song. Borok chini nukhungni khoroksa khoroksa pillar, khoroksa khoroksa pala, khoroksa khoroksa phaklai. Borok sudu chini nukhung simi ya, borok chini society no narwknai borok. Nwng ang chwng jotono ticket tanwi thangbaikha, ticket tanbaikha chwng. Sal baklaijak chwng. Chwng sal hamna kasokha. Haini bagwi chini bwsa bwtwi rokno chwng lama phunugwi kalangna nango takhuk tei bukhuk song. Chwng jaga jaga o kokno ma sao, chwng guardian rokno puila hamnani nango, raknani nango, naisokna nango. Hingkhe aswk kok salaiya takhuk tei bukhuk chwngno. Hingkhe Bisu, ang nono kebengma kahai kwlaio. Sir. Ani hamjakmani, ani sabse favorite gan, nini swimani gan. Sir, sir. O ani mokolo nwng ba aswk naithok. A gana kisa rwchabwi khwna ridi. O ani mokolo ba nwng ba aswk ba naithok. Nono nukhe ba bwkha aswk ba tongthok. Sisi maya phunuk maya bwkhano. Sanai nono kwtwi, sanai nono, sanai nono kwtwi, sanai nono, sanai nono. Kok se koro jok le sir. O ani mokolo ba nwng ba aswk ba naithok, nono nukhe ba bwkha aswk ba tongthok. Sa rwchapwi balukjak khabla. Haini bagwi koro. Haikon belai hambai. Nakar sandi, sandi rwchapmano ang full free khe khnari manliya. Ang kaisa kok nono, mane request khaijai sir, ani nai tongnai rokno, hwnkhe ani o Facebook page o je phainai rokno please ano follow khaidi sir, please. Ang Biswanath ni wngwi bini page follower ebong ano je subscriber ang tongnai rok, ang norokno koyo, chini Biswanath ni page no norok like ridi, bono comment khaidi, follow khaidi. Follow khaidi. Hambai khe sir, tini aswk ni Hambai. Jai Hind. Jai Hind.